Una máquina para coser zapatos que cose directamente la parte de arriba con la suela y así te ahorras mucho tiempo en la producción. Una máquina que definitivamente no se la sabe manejar cualquiera, ya que toca tener mucha experiencia para ello. Aquí ya lo habían cosido del todo y estaban volteando el zapato para que se pueda ver la suela por debajo y poderlos usar. Hasta el proceso de voltearlos de manera al derecho es muy complicado y no lo hace cualquiera. Esto es más que todo para este tipo de línea clásica. ¿Y a ti cómo te parece este proceso? ¿Te gusta?